Tagalog song title. So, English, Tagalog. Ayan. So, wag na wag mong sasabihin. Don't speak to others. Oh. Hindi! No speak, my friend. I give you good price. Huwag mo sasabihin. Wag mong sasabihin. Kantay. Englishin mo. Alam ko! Wait lang, hindi pa turn. Tapos ang English lang, kanta din. Te. Wag mong sasabihin. Don't speak to others. Hindi. Don't talk to the others. No. Sasabihin. Wag mong sasabihin. Do not talk to others. Te, ang English na, kanta po. Don't tell it! Don't tell it. Don't tell it. Next. Jumbo. Don't say anything. Hindi man nagkanta. Eh, dapat kanta po ng English. Basta English, basta. Ang hirap naman. Don't speak. Akala ko word lang. Kanta nga ikaw. Don't dare to stay in. No. Don't say eight anymore. Kanta lagi. Basta wag English po. Don't say it anymore. Di na muli. Wala, hindi ko yan alam. Di na muli. Not now. Not now. Hindi. Di na muli. Pass. Wala na, hirap pag-isip. Not anymore. No. Yes, yes. Ay, Ano? Na lang. Ayun ang pass. ano? Di na muli. Pass. Pass. No more. Hindi. Never again or not Never again. Not again. Okay. Not. Hula-hula lang. Kailangan kita. Oh, alam ko yan. Ano ba eh? Secret! Kailangan kita. I need you. Tama! Swerte ang pinakauna. Sa doon may rap na. Focus natin to ano. Hindi mo sa Hindi mga. yung magpanakaw doon may iya pag sino. Ano yung napasok Yan yun? eh. Hey. Papasok ko Next. sa hindi ko. Huwag ka magpasa. Out ka na. Out na. Out ka na. Sound check. Tagpuan. Ikaw. Tagpuan. Pass mo na. Meeting place. Kanta. Sakto, tama. Tama. Balik. Ang hirap dyan. Minsan lang kita kiibigin. Akala ko word lang. Minsan lang kita. Kanta, songs. I Ang love you hirap. too much. Pass din. Ano eh? Pass din. I love you more. Mali. I love you once. Hindi. Minsan lang kitang iibigin. Minsan lang kita. I will love you one time. Mali. I will love you once. I will love you only one. You only one. Sunod. Next. Sana'y wala ng wakas. Apoy ah. Sana'y wala ng wakas. Never ending. Okay, magsalita. Ang hirap naman mag-isip na. Pass pa rin. Pass. Walang rock pa. Never ending. Mali. I hope it will never end. Okay, malapit ka sana. I hope there no end. Baliktad lang. Baliktad. Next. Jun. Magpakailanman. Forevermore. Yeah. Mali. Mali. Mali yan. Forever. Magpakailan man. Mali. Tumam. Malapit sa sana. Forever mo. Forever. Tama. Yay! May more. Ang hirap pag songs.
Pangarap ko ang ibigin ka. I dream to love you. Agay, malapit na. Ano? I dream to love you. Pangarap ko ay ibigin ka. I dream to love you. Malapit na sana. Ikaw. Pass. Next. I dream to love. Ikaw. I'm dreaming loving you. Mali. My dream is to love you. Sa kanya, I dream to love you. My lang sana. May two. Ito. Maling akala. Maling akala. Maling akala. You are wrong. No. Maling akala. Mali ko lang yung nakala, hindi. Doubt. Mali. So, sa English eh. Tagalog, English lang parang tirahin. Tot na yun ano. Ha? Ano? Ang... Maling akala. Tot. Hindi ko lang alam yung mali. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wrong thought. Wrong. Nasa thought na siya. Tutok ka na eh. No? Stay here. Tumama. Stay here. Lagay yun sa wall. Just Sige, kidding, dalawang tapos... pera, ha? Buksan ko mamaya. Mamaya. bebe. Oh, may nyo lang. Last one. Balik ko sa'yo. Huling sandali. Hindi ko sandali. Nahirapan pag hindi ka nakakabita. Pass. Last time. Uy, akin! Uy, tapos ka na. Nakatapos ka na. Huling sandali. The last time. Last time. Mali. Last moment. Very good. Very good. Kaming oras pa rin. Kaming oras pa rin natin. Kami ang pinakamagaling eh. Huling sandali. Huling oras pa rin akin. Lap dance. Okay, go. Try. Isa pa ako eh. Okay. Stop dance. Ulihin mo gumalaw, Yusika. Oh, Paul, wala na, Paul. Go. George, wala na out to George. Nanay, out na. Huwag gumalaw agad. Galaw! Orange chill out! Kaya nga eh. Wag alaw eh. Hinanay kasi pag grabe po. Galaw! Kailangan gumalaw!
Out na si Rito! Okay, panalo na kayong dalawa. Wala nang ano. Ito na ang prize. Wala pa rin. Alos. May prize. Ah, Nike bag! Nike bag! Wait. Ito ang prize. Nike bag! Ayan. Sumay ni George, sumay! Bella George, tama George, tama! Nanalo sa Budas! Ayan! Okay. Congratulations! Okay, mamaya. Our next game is Addition Challenge. Addition Challenge. Listen tayo, sige! Okay, addition. George, ikaw! Ikaw, Green! Upo lang, upo. Okay, our next game is Addition Challenge. Sampol. Segundo versus AB. Wait lang. Diretso kung kaya mo. Addition Challenge. 33,589 plus 24,850. 800. 33,589 plus. Saglit. Plus 33? Oo. 33,800? 5, 8, Wait, ulit. 33,589 plus 24,859 equals 20, 19, 18, 17, 16. Dapat may timer. 58,448. 58,338. Wow. Ay, Check, iba na. Glenn. Ano sa'yo, Glenn? 4 na naman. Tama. Hindi, 4 tama. 448 sir. Okay. 448. Trial. Okay, start. 630,123 plus 341,316. 900,71,439. Tama ko kay Jay. Kuha mo na ko, oh. 900,071,439. Ayan. 971,439 sabi niya eh. Dapat bilangin niya. 9,770. Dapat pala eh, no? Oo. Sabihin. Oo, Okay. sabihin. Okay, next. Hindi mo dito. Ayan, Winner! winner! Okay, next. May iwan yung talo? Hindi, may one. Babawi ito. Babawi ito. Okay. Next. 12,363
plus 56,413. 68,779. 76. Ay, 76 ba? Okay, Lita! Ayan, panalo. Next. Next, Oh. next. Suotlet, suotlet. Ay. Next, Ayan, winner. Pero asan na yung number mo? Nawala na. Times daw, times. Mag-ikot mo. Next. 213,518 plus 104,923. 213,518 plus 104,000. 317,441. 3174 po. Very good. Okay. Nag-140 kasi si ate. 104 104, 104 daw. Winner. Si Glenn. Mura mo na? Harap. Ah, winner! Next, next. 2-1 score. 87,879 plus 96,010. Matulog ka lang. 193,989. 183,889. Very good. 3-1. 3-1. Okay. Okay na, panalo si DJ. Winner! Okay. Paper dance. One, two, go, go, go. Okay. Okay, paa, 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 paa. Okay. Tupe! Hindi, hindi papa, ganyan, square. Square, square, square. Labas ang paa ni nanay. Labas. Wala na, labas na. Out na kayo. Out na kayo. Out na kayo, Michelle. O, tabi na kayo, tabi. Tabi na sa video. Ala! Paa, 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 paa. Wala, talo sila segundo. Ang paa ni Glenn lumabas. Oh, labas. Oh, tabi kayo doon. Magkatabi kayo doon. Sayaw!
Ang bigat. Ay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Talo! Oh, winner, Cindy at saka Senta. Okay. Ayan ang prize. Ni Sam at saka ni Shinji. Ayan. Ayan prize. Ayan. Next game. Habaan ng goalkeeper. Punitin ang paikot. Isa. Ayan. Punitin paikot. Sige, line kayo dyan. Game. Ulitin mo daw kuya, tapos hindi maputol na paba. Paikot. Yung pinakamaba, yung panalo mamaya. Oh, sige. Live. Ano, start na? Start na? Okay. Walang putol na. Dapat walang putol. Okay. Start. Pinakamakto kuya, yung pagkuhan mo. Start. Punit sa gilid. Walang putol na. Walang putol. Diretso. Start na? Start na. 1, 2, 3, go! Punitin. Tingnan mo kay kuya dito, ganyan, punit. Yan o, punit, ganyan. Punit.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay. Okay, line. Ilain natin. Line. Ilain. Kayashi daw, Kayashi. Okay, kaya siya. Oh, yeah. Kayashi. Okay, sige, lagay. Oh, ito Lagay nyo. Kayashi. Ayos nyo, ayos. Kayashi. Yeah, sige. Ay, maputol! Putol. Dahan. Hindi, unahin mo muna yung sa'yo kung hanggang saan Oh, banda. isa-isa. Oh. Isa-isa. Stretch mo. Hindi, i-line yun lahat. Hindi, kasi mas... Dapat Hindi, tabi-tabi yan, tabi-tabi yan. Kapag naputol, tanggal na. Oh, tanggal na yan sa'yo. Talo na yan kang ano. Talo na lang ka, Shinji. Talo na yan. Hindi, hanggang saan na yung Hanggang sa'yo saan? eh. Panalo na si Shinji, oh. Oh, hindi. Ay, nagiilan Sige. Talo na yan sa'yo. Oh, hindi, line lahat. Yashi, move ka lang. Yashi, tabi ka dyan, Yashi. Maputol yan. Yan. Ay, Yan. dapat mo kawagay. Habaan. Usog sa rin. No, abot ba kang... Ay, usog sa rin na yun. Sige mo na, inayin mo ba hanggang doon sa ano na siya? Wala, nahila naman ko. Uy, sa unahan. Awak ka na dyan. Akin yan ha. Oh, yeah. Sino mahaba? Hindi man naputol lahat. Hindi na tapos. Lalaki na yung sa dulo. Lalaki. Kuya. Yan, sino mahaba? Pinakamahaba. Kanina to. Wala. Pagpipili sa Hindi, pinakamahaba. Isa lang ha. Dalawang pagpipili lang. Isa lang. Naputol pa nga ako eh. Ate, walang dinutulong sa siya. Nay. Ano ka ba? Ito oh. Iusok mo na kaya meron nakalagay sa Oh, sino ang panalo? Sino ang panalo? Panalo yan, no? Straight pa lang sa taas. Yan. Yan, hanggang ganyan na. Sino ang panalo? Kanina to. Akin. Ang panalo si Shinji. Ayan. O, bigyan mo si Shinji ng prize dyan. Meron pa sanang putol oh. Hindi pa natapos. Tayo. Panalo. Ayan. Congratulations. Next, giving gifts na. Giving gifts. So guys, now we're done playing. So we're gonna give the gifts. So first is John Paul. John Paul. Kuya Paul, John Paul. come here. Christmas song. Thank you. Ayan, buksan mo. Buksan mo na. Wow. Nike. Inaan mo lang. Ay, ganda. Buksan mo nga. Small na yan, small. Buksan, baka ano, alanganin. Wow, ganda. Ayos ko logo. Okay. Thank you. It's Kuya James. Ayun no. Elek, andyan? Tulog? Oh, tomorrow na tulog kasi kay James. Who's this? Ayan. Ayan. Sino ayan? Kuya Ayan. Nagsimba? Ah, wala. Later na nagsimba. Lapisan mo. Kuya Glenn. Kuya Glenn. Kuya Glenn. Glenn. Yeah. Thank you. Ayan. Open it, Kuya. Okay. Here.
Thank you. Okay, next. Kuya George. George. Kuya Kuya George, Vitamilk. Vitamilk. Mayroon ka na isang dosinang Vitamilk. Wow, Nike. Thank you, Dave. Welcome. Kuya Lito. Thank you po. Nike. Sino ka talaga? Thank you po, Bebe. Kuya. Thank you po, Kuya Lan. Thank you po, Ate Bebe. Welcome. Sige. Si JB. Si Kuya JB mo. Bebe, what's this? Wow. T-shirt. Thank you. Ayan. Welcome. Sana kasya lahat na. Thank you, Ate Lita family. Thank you. Ayan. Sana kasya lahat. Ha? Francis. Ah, si Mayor. Wow, si Kuya Francis. Sis, Mayor. Ayun, tulog. Tulog na? O, bukas na yan. Tulog na sila. Next. Ano? Kaya sa, basahin mo. Tagasan mo. Kuya Sam from Alea. Aliyah, the girlfriend. Indian girlfriend. The girlfriend. Thank you. Ayan. Next. Kuya si from pizza. Kuya si from Kuya Sam. Kasya siya. Kasya? Ano, sige, tama lang na. Thank you, Kuya Sam. Wow. Wow. Okay. Next. Okay, for my human bag. Human Wow. bag from mommy. From mommy. Mami. Papi, the fast. You need to press fast. What are you gonna do? Speed push. Push. Okay. What? Merry Christmas. Lakasan mo. From Dico. Dami mo namang gifts. Ice cream. Merry Christmas. Nanay. O, sa si nanay. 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 Ito. Saan mo, Nay? From nanay. Pagkasasabog yan, Nay. Pagkasasabog. Ano ba yan? What is that? Buksan, ang mahal para makita. Uy! Pang ano na yan ay pang exercise pad.
Pang luga. Punitin mo na lang, Nay. Ay, bago. Louis Vuitton. Louis Vuitton. Ayos talaga. Ah. Oo, mapapasira. Hayaan na lang. Okay. To Yashi from Ducky. Ayan, mababagnas nanay. Ano ilagay dyan, Nay? May wallet pa daw. May wallet pa. Kaya lang, walang laman ang wallet pala. Nakalimutan. Oh, lagyan. Lagyan na lang mamaya. Lagyan na lang mamaya. Oh. Ang hand. Oh. Camera. Camera. Thank you, Daddy. Lagyan ng 1,000 mamaya si nanay dyan sa bag niya. Ano ba rin? Wala na akong nag-vlog. Ganda. To Kuya Sam from nobody. From nobody but Mr. you. Nobody. Si Mikos, Mr. Mikos Mikos. Next to the left, Mikos Mikos. to the right. Tornado na yan. Just do it. Let's do it. From Nike. Okay. Thank you. The next is mine. Excited din sa Teresya sa kanya. Oh, hindi niyo pa, ano, ang tagal din. Ikaw pala nagbalot ng te? Adidas. Adidas din. Okay. Here. So we got Merry Christmas at the Rachel. Bag. Yan Kala ang ko mag-microphone ka pa eh. From the year. From Dior. Hindi, ano yan yung From nothing again. Ay, isa pang bag. Hermes yan. Hermes? Oh, grabe ba? Oh, isa pang Branded ba? Hermes. Isa pang Wow. bag. Siya nun. Hermes. Ayusin mo, ang harap. Asa ba yan? Sa isulot eh. Sa isulot. Ay, naisulot na. Hermes. Wallet na naman. Oh, sling bag. Ayan. Alam daw niya, pero hindi niya nakita kung anong forma. Nasa blindfold. Ah, naka-blindfold. Merry Christmas gift from Yashi from Daddy. Ulit lang, ulit lang. Thank you, Daddy. Okay, so we're done. Ang gift ko kay Daddy, nasa ano pa, order. Hindi pa dumating. Na late. Ayan. Ako talaga no. So our Christmas celebration is done!